Puila to lamao chwng dugan achuklai tongmani. Kebo nini ani hwnyawi chwng oro chini oro joto jat no tongo. Wansa bo tongo, Tiprasa bo tongo, nini tamni sanai 12 jat ni bisingo 10 jat nino chwng tongo chini o bazar o. Hwnkhe tongo hwnkhe chwng phalwi tongmani kwchang kwchang khe municipality warning rwkha. To obo to city ni lama wngnai norok oko khaidi. Lahar gana go ta asukdi sir. Ta asukdi, oro jam wngo. Hwnkhe norok uthokdi hwnkhe chwng tamo khaikha chwng khwnaliya. Hwnkhe borok tarik rwkha, tarik rwma phano chwng a tariko bo chwng achukha. Hwnkhe just borok phai 11 tariko jokhon tarik rwmani a tariko phai borok uthok paikha. Chwngno chini kuno deher bo touch khaiya, mwkhwtwng bo touch khaiya. Just borok bukhuk bai sakha je nong mwkhwtwng norok sorogwi bachadi. Hwnkhe chwng bacha baikha. Bachawi jokhon te borok o ha rokno wakhagwi kwlangkha lamani. Lamani ha wakhar kwlang thangkha hwnkha khe chwng haino hai borok thampi khe achuk phikha. Hwnkhe achuk phima pore hwnkha khe tam khaikha taini dino hwnkha khe chwng mane teisa phada phaino kita kirino hwnkhe chwng chini club no chubachu ma sankha. Hwnkhe chubachu sankha hwnkha khe borok chwngno sakha je phaidi yang bridge ni o lama o chini club bwskango no achuk rwano hwnwi achuk rwkha. Hwnkhe achuk rwma pore hwnkha khe tabuk aswk 10-12 din motono chwng phalwi tongmani je chwng manwi, mwkhwtwng to phalwi maya to chwng bongno bo complain rwo ta, chwngno kisa help khaidi, chwngno mane dugan kaisa oino jaga rok rwdi chwng oro phalwi maya, chwng tamkhe nok bara rwnai, tamkhe chwng bwsa pori rwnai, tamkhe chanai, amo hai je jaga chwng lama o 10,000 phalo, o jaga chwng 2,000 twi phano phalwi maya, norok mokol bai bo nugwi tongkha borok au. Abo to chwngbo nugwi tongo, hai phano aste aste borok phai nw thanda bai bai no asugwi, asugwi thangkha. Hothat khai o swkango saka borok norok thanani simi oro bazar ta asugwi. Sabo sabo? Mane chini club ni hoite club ni saka hoite ta obo no club ni hoite saka hwnkhe chwng kunu phano tei proshno khailiya. Hwnkhe tamni karonwi mane chwng ta asugdi hinwi sajak. Hwnkhe hai hinwi saka hwnkhe khe, tobo swngkha, na hai phano norok obo oro no uthuk phani, norok borok phalnai phaldi. Chwng saimaya, chwng tabuk oro gari rok tongnai. Hwnkhe borok saphano chwng miya bongni kok bo khwnaliya, miya bo asugo, hwnkhe tini bo asukmani miya bo, hwnkhe miya jokhon tei asuk phuru hwnkhe phai sapaikha borok sanjo jora twi 5ta, 5:30 digi bo. Nongno saya da, omo hai khe ta asukdi, uthukdi. Tini asuk asukha, thana simi ta asukdi. Hwnkhe chwng boro phalnai. Chini thai bor jaga bo. Norokno jaga. Abo to rangni kok to mane o 2 din dhore, agi to 20 taka khe nao. Agi to guard tongmani. Je loko bike, scooty, nini riska ni bagwi borok, aboni hwnwi borok chini thani 20 taka khe naharo. Mane, hwnkhe abo to chwng thik ase, chwng jaga mani chwng phalwi mankha khe 20 taka rwnani bo kunu kotoi, mane kosto wngya. Tangwi o je chini manwi phaltini jate borok rok bo khaiwi sujog subida khaiwi twlang mana bagwi ta. Hwnkhe nwng bike, scooty khe abo bo jam wngo, abo Paithago o jaga ta phalding mani yagulo kaisa swk jaga rogo norokno asuk rwnani abo hai kok de saka club. Abo hai kok saya. Sama hwnkhe khe chwng proshno swngwi bo borok chwngno answer riya. Tamni karonwi chwngno oroni bachadi. Hwnkhe chwng tobo miya bo kok khnaya, tini bo kok khnaya, chwng asugo. O ha to sorkarni ha. Jotoni no odhikar tongo. Hai hinwi chwng tini bo asukha, tini hwnkhe borok mane tin char jona nwngwi paiwi, tamo gari tonbaiya oro, o gari, mane oro gari oko je garage tong bwla, a gari garage ni oro go thangwi sao ta, mane chwngno to kunu hai torsa to khaiya ko, sao je norok tangwi chini kok khnaya, oro gari line khe tonbai di hinwi saya da, tini tonya, khwnani simi phungni simi tonwi rwbai di oro. Tai orogo lama rogo wak hadi. Abo haino borok sai thango. Hwnkhe sai thangkhe chwng, mane chwng tobo chwng je mangso, phalnai, berma phalnai, mwkhwtwng phalnai joto chwng ekota khe salaikha. Borok to hai saphano chwngle biyang thanai. Chwng ba bujagwi tokjagwi phano oro phano abo to chwng o khoksa khoknwi bagwi asugwi ma tongmanai. Chwng chubachu nainai phano chwng tabuk chini je dos no chwng help sankhe se chwng chubachu manai, chwng sanlainai hwnwi chwng o jukti chwng. Paithago norokno jaga ta asukdi hinmani yagulo norok pal khai club bai tei bisa meeting rok ada asukha. Meeting khaiya. Borok bai kok sanani moton ya. Borok khe to kisa. Acha, last tamo nok tamo tamo. Tamo nai norok paithago? Tabuk naio je chwngno phai phai chwngno o chini o mangso phalnai, a phalnai, berma phalnai, kunu nini ani hinyawi joto jat hino chwngno thai kaisa chwng nai.